Wel, bore da iawn i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreuol, a hynny Sul cynta yn Adfent. Dia mi, pan edryches i ar y poster dechrau'r mis a sylweddoli taw heddi oedd Sul cynta yn Adfent, mae'r amser yn mynd heibio, on'd yw 'i? But it's lovely to see you all, members, friends and a few visitors this morning. Lovely to see you on this, the first Sunday in Advent. And we have uh, uh, a few little extra people uh, taking part in this, evening, in this morning's service. Ond fe ddechreuwn ni gyda geiriau cyfarwydd Dafydd Jones o Geio, emyn mawr uh, 441, Wele, cawsom y Mesoea, cyfaill gwerthfawroca rioed, darfu Moses a'r proffwydi ddweud amdano cyn ei ddod, Iesu yw gwir Fab Duw, ffrind a phrynwr dynol ryw. Ac ar ôl yr emyn agoriadol fe ddaw Ann ymlaen i, i egluro am dorch yr Adfent. Felly, yr emyn agoriadol. Diolch Eiron. Wele cawsom y Mesaia, Y dorch Advent, the Advent wreath. Heddiw yw Sul cyntaf yr Advent, ac ystyr y gair Advent yw dyfodiad. A dyma'r adeg rydyn ni'n paratoi, paratoi ar gyfer dyfodiad Crist i'r byd. Un ffordd o ddathlu'r Advent yw trwy gynnu canhwyllau ar dorch Advent, sy'n ein hatgoffa o'r rhoddion a ddaw i ni yn sgil dyfodiad Iesu i'r byd. The Advent wreath includes many symbols. The wreath is in the shape of a circle without beginning or ending. And this reminds us that there is no beginning and no ending to God. God's love and care for us never ends. The evergreen branches are a sign of ever new life. The candles tell us of the light which came into the world with Jesus Christ. The traditional colours of the Advent candles, three violet and one rose, are penitential colours, reminding us that we need God's help to be the people we are meant to be. The white candle, which we light at Christmas, signifies the coming of Christ. Mae'r ganwyll gyntaf yn ganwyll gobaith, the candle of hope. Mae'r ail ganwyll yn ganwyll tangnefedd, the candle of peace. Mae'r drydydd ganwyll yn ganwyll cariad, the candle of love. Mae'r bedwaredd ganwyll, y ganwyll binc, yn ganwyll llawenydd, the candle of joy. Mae'r ganwyll yn y canol, cannwyll Crist, sy'n cael ei gynnu ar ddydd Nadolig, yn ein hatgoffa mai Iesu yw goleuni'r byd, a bydd y sawl sydd yn ei ddilyn byth yn cerdded mewn tywyllwch, ond yn cael gwir oleuni bywyd. As today is the first Sunday of Advent, We will light the first candle, which is the candle of hope. Cannwyll gobaith. Mae gobaith yn debyg i oleuni yn llewyrchu mewn lle tywyll. Wrth i ni gynnu'r gannwyll hon, rydym yn dathlu gobaith Israel a'n gobaith ni ein hunain hefyd yng Nghrist Iesu. We continue to hope in God's promise that Christ will come again to fill our lives and the life of the world with love and joy and peace. As we prepare for Christ's coming, help us to share our hope with others. Wel, diolch yn fawr, Ann ac i Marian am, am gynnu'r gannwyll. Diolch yn fawr iawn. A dwi'n mynd i wahodd Rhys ymlaen nawr i ddarllen o'r ysgrythyr i ni o, o lyfr y Salme. Falle uh, darlleniad i chi ddim yn cysylltu â Sul Adfent yn benna, ond gobeithio gewch chi weld nes ymlaen pan, pam dwi wedi uh, dewis y darlleniad yma. Felly, Rhys, diolch yn fawr. Salm 149 a Salm 150. Molwch yr Arglwydd. Cenwch i'r Arglwydd ganiad newydd a'i foliant ef yng ngynulleidfa y saint. Llawenhaed Israel yn yr hwn a'i gwnaeth, gorfoledded meibion Seion yn ei brenin. Moliant ei enw ef ar y dawns, canant iddo ar dimpan a thelyn. Oherwydd hoffodd yr Arglwydd ei bobl, efe a brydfertha y rhai llednais a iachawdwriaeth. Gorfoledded y saint mewn gogoniant, a chanant ar eu gwelyau. Bydded ardderchog foliant Duw yn ei genau, a chleddyf daufiniog yn ei dwylo, i wneuthur dial ar y cenhedloedd a chosb ar y bobloedd, i rwymo eu brenhinoedd a chadwynau a'u pendefigion a gefynnau heyrn, i wneuthur arnynt y farn ysgrifenedig, yr ardderchogrwydd hwn sydd i'w holl saint ef. Molwch yr Arglwydd. Molwch yr Arglwydd, molwch Dduw yn ei sancteiddrwydd. Molwch ef yn y furfadden ei nerth. Molwch ef am ei gadernid, molwch ef yn oll amlder ei fawredd. Molwch ef â llais utgorn, molwch ef â nabl ac â thelyn. Molwch ef â thimpan ac â dawns. Molwch ef â thanau ac â gorgan, molwch ef â symbalau soniarus, molwch ef â symbalau llafar. Pob perchen anadl, molianned yr Arglwydd, molwch yr Arglwydd. Wel, diolch Rhys am y darlleniad yna. Ac uh, fe unwn ni i ganu ein hail emyn ni, our second hymn this morning, uh, 431, 431. And after this hymn, uh, Elin will come forward and, and lead us in prayer. Diolch yn fawr. Felly, 431, mae'r nos yn fwyn ym Methlehem a chlyd yw'r gwely gwair. Mae'r llusern fach yn bwrw gwawl dros wyneb baban Mair. 431. Cydweddïwn, let us pray. Duw a Thad ein Harglwydd Iesu, molwn di o'r newydd heddiw am dymor yr Adfent, yr amser a baratoad, diolchgarwch, her a myfyrdod. Agor ein calonnau i bopeth sydd gennyt i'w ddweud wrthym yn awr. We praise you on this first Sunday in Advent, that in fulfillment of your eternal purpose, you came to our world in Christ. You revealed the extent of your love, showing us the way to new life in him, and allowing us to know you, you for ourselves through him. Molwn di am i ti ddod i'n byd ym mherson dy fab Iesu, ac am dy fod yn parhau i ddod o hyd trwy rym a dylanwad dy ysbryd glân. Diolch am ddwyn llawenydd lle bu tristwch, gobaith lle bu anobaith, a ffydd lle bu amheuaeth. We praise you that through your Holy Spirit you make Christ real and new to us each day, filling us with his power, his peace and his love. Molwn di hefyd am yr addewid y daw Crist eto, a hynny i sefydlu ei deyrnas ar y ddaear. Agor ein calonnau i bopeth sydd gennyt i'w ddweud nawr. Forgive us, Lord, that so easily we lose sight of that message of Advent, allowing its wonder to be swamped by our busy preparations for Christmas, by concerns which are so often unimportant, by our disobedience and unfaithfulness in discipleship. Maddau i ni am ein bod yn anghofio dy addewidion mor aml. Rydym yn colli golwg wrth gariad, ac wrth wneud, yn colli golwg at wir ystyr yr Adfent a'r Nadolig hefyd. We pray to feel your presence with us today as we meet through this time of worship, through the fellowship we share and through the living Christ moving among us. Helpa ni nawr, fel y gallwn wir ddathlu dyfodiad y fab i'n byd, ac i'n galluogi i wasanaethu'n well ac yn fwy ffyddlon. Gofynnwn hyn yn oll, ynghyd â maddeuant am bob diffyg a bai weli ynom yn ein enw glân a sanctaidd ef. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sanctaidd enw, deled dy deyrnas, gwneler Wel, croeso cynnes i bawb yn aelodau a chyfeillion i'n hoedfa Advent. A very warm welcome to members and friends to our Advent service. A ni'n ddiolchgar iawn i'n gweinidog am ei arweiniad ac i bawb sy'n cymryd rhan y bore yma. A llawer o ddiolch hefyd i Marian am baratoi'r dorch Adfent ddeniadol ac ystyrlon i ni unwaith eto. A bydd cylch trafod am hanner awr di pedwar ac oedfa'r hwyr am chwech heno. Next Sunday there'll be a communion service at 11 with our minister in the pulpit, followed by a church meeting, Cwrdd Eglwys. A cyn oedfa'r bore Sul nesa, am gwartar wedi deg, byddwn ni'n cwrdd i ddechrau ymarfer um, ein cân, ein heitem ar gyfer oedfa'r plygain. Um, so that's at 10.15 next Sunday. Um, all musicians or anybody who'd like to sing um, in um, the Plygain service uh, early in January. We're starting to rehearse next Sunday at 10.15. Um, so please do come uh, and join us. Uh, Sul nesa, uh, the evening service uh, will be at 6, followed by a gathering of the Chapel Curry Club. Uh, dydd Mercher am hanner dydd bydd oedfa fer anffurfiol yn y neuadd islaw gyda the a chyfle am sgwrs i ddilyn. Ar ddydd Sul, Rhagfyr y ddeuddegfed, ar ôl oedfa'r bore, a byddwn ni'n canu carole mewn stryd gerllaw i godi arian uh, i elusen St Mungo's. Uh, December the 12th, after the morning service, we'll be singing carols in a nearby street to raise funds uh, for St Mungo's, the charity that supports the homeless on our streets. So please come and join us. Dewch i ymuno â ni. A bydd cinio Nadolig yr Eglwys yn cael ei gynnal yn y neuadd ar ddydd Sul, Rhagfyr y bedwaredd ar bymtheg, ar ôl oedfa'r bore, a mae croeso cynnes i bawb. Um, would you please write your name on the list in the lobby if you can join us for Christmas lunch on December the 19th after the morning service, because we have to let our um, outside caterers know uh, the details. Cofiwch ddod lawr i'r neuadd i gael te a sgwrs ar ôl yr oedfa. Ac yn awr fe ddawn o amgylch i dderbyn eich rhoddion. And now we will come round to receive your gifts. Diolch yn fawr. Ein roddion a ddagwn i ti arglwydd Ior, a diolch am dderbyn yn gyson o'th stôr. Yn llawen y gnawn ein hadduned ynghyd, i ddwyn ein tystiolaeth i ti yn y byd. Amen. Wel, os allai danlinellu uh, un o coeddiadau Ann yna yn ystod y coeddiadau, am i'ch atgoffa chi am Sul nesa am gwarter wedi deg. We would have usually, by this time, have started our little practices for the plygain, but uh, as, as ever, I think so, things are, are a little late in happening th this year uh, between everything. So uh, singers and, and non-singers, as I often mention every year, even mimers are, are welcome to come and join us. You can make a joyful noise as you mime. Uh, everyone is, uh, is welcome to join the group for the plygain. Uh, come along at quarter past ten uh, next Sunday. And then to remind you of the, the church meeting, of course, which will follow. Uh, felly, heb ragor, uh, fe unwn ni gyda'n gilydd i ganu 433, 433, o fenaid cân mawrha yr arglwydd yw, bydd lawen ynddo, dy, dy waredwr yw, y nerthol Iôr wnaeth bethau mawr i Mair, am iddi gredu yn ei sanctaidd air. 433. Wel, fe nath Rhys ddarllen i ni ar ddechrau'r oedfa o lyfr y Salmau. Salm 149 a, a'r salm ola, wedyn ni, Salm 150. And as I mentioned, perhaps not readings that we associate with the first Sunday in Advent, but hopefully you'll see why I chose those readings. And I often mention, it's funny how without any communication beforehand, that the organists will choose something very, very apt. And that last hymn we sang, that Iron chose, "O f'enaid cân, mawrha yr Arglwydd Dduw, bydd lawen ynddo. Dy waredwr yw, bydd lawen ynddo." Be joyful in him. He is your saviour. And that's very apt for the theme of this morning's sermon. Achos dyma'r geiriau, dyma'r adnod dwi am godi fel testun os mynnwch chi y bore yma, sef adnod o Salm 149. "Llawenhaed Israel yn yr hwn a'i gwnaeth. Gorfoledded meibion Seion yn ei brenin." Let Israel rejoice in him that made him. Let the children of Zion be joyful in their king. Nawr ten, mae llyfr y Salmau mae'n gorffen gyda bloeddiadau o foliant ac o addoliad. There are references, of course, to praise and adoration throughout the whole of the book of Psalms. But when we arrive at these concluding Psalms, Psalms, especially the last two, Psalm 149 and 150, it's as if everything has reached a kind of tumultuous and thunderous crescendo, hasn't it? Where God is praised on the timbrel and harp, the trumpet, the stringed instruments and organ, and even with dancing as well. Dear me, perhaps we should all start Strictly Come Dancing or something in the chapel and start some dancing. Am addoliad gorfoleddus, ydy fe? Pob gwedd, pob agwedd o'n bywydau yn moliannu'r Arglwydd. Ac ar y Sul cyntaf yma yn Adfent, dyma beth dwi am gymryd fel rhyw fath o thema i'r bregeth y bore yma, sef addoli'n llawen. Addoli'n llawen. So let's consider for a short while on this first Sunday in Advent this element of joyous praise within our worship, because now, let's be honest, we can give the impression, at least perhaps to some outside of the church, and especially in the more traditional, I'd say, traditional acts of worship, that we can be a little lifeless and boring at times, can't we? That's the impression we might give to some outside the church. They say, "Oh, I don't go to chapel. It's not a lot of life there that used to be." A'r peth cyntaf dwi am nodi'r bore yma yw'r ffaith bod y llawenydd yma yn perthyn i bobl arbennig i ddechrau. This joy is associated with specific people to begin with, at least. "Let the children of Zion be joyful in their king." Gorfoledded meibion a, neu blant y Sion yn ei brenin. These are the people who are invited to be joyful in him because, really speaking, nobody else has reason for doing so. Although the invitation is given to all to become children of Zion, of course, but not all, as I often say, accept the invitation. But the invitation is there. Ond chi a fi yw meibion a merched Seion, on'd y'n ni, plant Seion. Ac mae'r gwahoddiad yma wedi anelu ato ni yn benodol i ddechrau. A gallwn ni fod yn llawen iawn yn agweddau ein bywydau ysbrydol eglwysig ni. We can be joyful to begin with, I hope, in our loyalty to God and to Christ. The children of Zion are loyal, first of all, to their king. Now, in a worldly sense, not everyone is loyal to their boss in a worldly scenario, are they? Think of it, any organization or company or institution there's usually an AGM. Dear me, people fear an AGM at times. And there's a vote usually taken, isn't there, to confirm the loyalty and the confidence of the membership in the chairman or president. And they can be voted out as quickly as they're voted in as well at times. Gallwch chi ddychmygu, gallwch chi ddychmygu am eiliad bwrw pleidlais i gadarnhau pwy yw pen yr eglwys? Dear me. Dear me. Sdim angen, sdim angen, dim, dim byd o'r math, nagos? I would say it would be sacrilege. It would be sacrilege to think of holding a vote to confirm who should be the head of the, of the church. Samuel John Stone, he put it so eloquently, didn't he, and memorably, in his famous hymn, The Church's One Foundation is Who? Jesus Christ, her Lord. Yeah. I ni'n cael ein galw heddiw, a phob dydd hefyd, i brofi ein teyrngarwch iddo fe, ac i'w eglwys ar y ddaear. Prove your loyalty. Prove your loyalty to him today. Not, not to any particular denomination or any specific church, but to him and to him alone. That's the point. Because his rule over us is so good and so kind and so loving and, and so efficient, we, we don't need any other ruler. We don't need anyone else. Ac mae plant Seion yn fwy na, na theyrngar yn unig i'w brenin. Maen nhw'n gysylltiedig â'i berson hefyd yn ran annatod ohono fe. There's more than, than mere loyalty here because the children of Zion, from, from the very fact that they are children of God, they must be attached to his person, mustn't they? They're part of him if you're a child of somebody. We feel an intrinsic bond and connection, our shepherd, guardian, friend, prophet, priest and king, to uh, quote another, another hymn. Ac yn ychwanegol at hyn oll, wrth gwrs, mae gennym bob hyder ynddo fe. Mae hwnna lot i ddweud, ond yw e? Bod hyder dych chi mewn rhywun sydd yn eich arwen chi. Mae hynny'n destun llawenydd yn ei hunan. There's nothing worse than having a vote of no confidence, is there? A vote of no confidence in a leader. The fact that we have total and utter confidence in our leader, that must surely be the cause of joyous celebration this morning. Ac o sôn am hyder, os ychwanegwn ni hefyd edmygedd. I ni ddim yn edmygu pob arweinydd yn y byd. Does dim modd i ni beidio ei addoli wedyn ni, yndyfe? Pwy all beidio canu moliant iddo ef? Mae'r emyn wrth gwrs yn gysylltiedig â'r Sulgwyn. Uh, um, na, uh, yeah, Sul y Blode yn hytrach. Sul y Blode a'r Iesu yn, yn dod mewn i Jerusalem, ond gallwn ni newid yr, yr ystyr hefyd i, i adfent a dyfodiad Iesu i'r byd. Pwy all beidio a chanu moliant iddo ef? Yes, an intense feeling of admiration that will surely add more to our rejoicing in our worship. So put all these things together and you have many, many reasons for rejoicing in God our Saviour and in his Son Jesus Christ on this Advent Sunday, first ad Advent. Ac yna'n ail o beth heddiw, Mae'r llawenydd yma, mae e'n barhaol yn ei darddiad. This joy is permanent in its source. It's never ending. That's the second point this morning. And isn't it such a comfort and reassurance this morning that in the midst of everything fickle in this world, and dear me, there are fickle things, aren't they? Transient, uncertain things in this life. Your life can be changed like that in an instant. That there is one thing which is unchangeable under the sun. Mae ei deyrnas ef yn sicr ac yn dragwyddol beth bynnag sy'n digwydd i ni fel unigolion. We seem to be living in an age, I often say this, with general indifference to spiritual matters. Yes, there's, there's great talk of spiritual things, but, but little connection to faith. That's the thing. Yeah, there's, there's always much talk of love and charity, especially around Christmas. Talk of love and charity, but little zeal for the truth of the gospel. I ni'n amherffaith, wrth gwrs, pob yr un ohonom. We're all imperfect. We're very, very aware of our imperfections. But even within the mass of our flaws and infirmities as human beings, we can be joyful in our King and leader because there are no flaws or imperfections in him. That's something to be joyful in. Yes, you may be experiencing challenging times in life. Family problems, perhaps relationships, work-related problems, health issues come to, to us all. But even if your heart and flesh will fail you, you can rely on him. Mae gariad a'i ffyddlondeb yn para am byth, a bydd gennym hyder, hyder ie, hyd yn oed yn nydd y farn, fel mae Ioan yn dweud. Ie, hyder yn nydd y farn os ydym yn aros yn ei gariad ef. Ac yna'n olaf heddiw, finally this morning, being joyful in our King is a joy which will surely have some practical results as well for us. Canlyniadau ymarferol ar ein cyfer ni gyd. I've mentioned the workplace already and, and, and institutions and, uh, and so forth. And you know, th th there are often uh, what we refer to as buzzwords or buzz phrases, aren't they? Connected with the work workforce. And they, they change from time to time, different emphasis on, on different things. I mentioned fashion last, last week, the fashion of this world. It changes from year to year. But you know, one of the, one of the most popular and, and long-lasting buzz phrases has been this, that your workforce is your most valuable asset. Yeah? Your workforce is your most valuable asset. And you know, no workforce will give of its best if, they, if they're downcast and fed up with their work and, and with their leader. A chimod, mae, mae yn amhosib mewn gwirionedd, yn fe, i wasanaethu heb yr elfen yma o lawenydd a, a dedwyddwch yn ein haddoliad ni. Jesus came into this world to forgive us, to forgive us our sins and has given himself to be our joy forever. Dear me, surely, if that isn't a, a, a good enough excuse to be joyful in our worship, I don't know what is. Nid cael ein gorfodi, i ni ddim cael ein gorfodi i wasanaethu, i ni ddim cael ein gorfodi fel caethweision, ond yn hytrach o wirfodd calon. Dwi wedi gofyn i rai gymryd rhan gobeithio, nhw ddim yn teimlo bod, bod nhw wedi cael eu gorfodi i wneud. Maen nhw wedi gwneud o wirfodd calon. Yeah, and let's strengthen and encourage ourselves today on this first Sunday in Advent to encourage and strengthen ourselves in God and in his Son Jesus as we now go forward and look toward Christmas, the spiritual Christmas, not the materialistic Christmas. That'll, that'll take enough of our time. It does. We're only human. We'll be, we'll be very materialistic in our outlook. We can't help but be. But let's make sure that we don't lose sight on the spiritual side of Christmas, to serve now with renewed joy and happiness in our worship. A gorfoledded meibion Seion yn ei brenin. Let the children of Zion be joyful in their king. A hynny er gogoniant i'w enw. Amen. Felly, fe unwn ni i ganu ein hemyn ola bore yma, sef 4, 48, 448. Wele'n gwawrio ddydd i'w gofio, geni seilo gorau swydd. Wele ddynion mwy na moddion ddônt a rhoddion iddo'n rhwydd. Hen addewid Eden odiaeth, heddiw'n berffaith aeth i ben. Wele drefniad dwyfol gariad o flaen ein llygad heb un llen. 448. Gawn ni roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Let Israel rejoice in him that made him. Let the children of Zion be joyful in their king. Gollwng ni yn awr o dad nefol o dan dy fendith gyfoethog. A bydded i ras ein harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân i fod gyda ni, bob yr un ohonom ni, ac i weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.